Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Pertama-tama saya ingin menyampaikan permohonan maaf yang sebesar-besarnya dari Bang Zul, Bapak Dr. Zulkifli Mansyah yang sedianya menghadiri acara kita yang berbahagia di hari ini, namun hari ini beliau masih berada di Jakarta untuk menyelesaikan berbagai urusan-urusan yang kalau dihitung sebenarnya urusannya cukup banyak. Mohon maaf sekali dari beliau disampaikan kepada Bapak Ibu semuanya atas ketidakhadiran ini. Semoga Allah berikan kepada beliau kesempatan untuk bisa hadir kembali bertemu dengan Bapak Ibu semua di kesempatan yang akan datang. Yang kedua, saya juga memohon maaf karena mungkin saya agak terlambat sampai di tempat ini karena satu dan lain hal komunikasi kurang lancar dan tepat sehingga mungkin agak terlambat dan membuat Bapak Ibu menunggu kehadiran saya di tempat ini. Tapi alhamdulillah atas izin dari Allah Subhanahu wa taala saya hari ini bisa sampai di Pondok Pesantren Al-Azhar Sa'adah ini bertemu dengan Bapak Ibu semua yang kami hormati, Tuan Guru Haji Muhammad Faiz Suhali Fadil Thohir, Tuan Guru, pemimpin Pondok Pesantren Al-Azhar Sa'adah, tokoh agama dan masyarakat yang hadir, Ibunda Hajah Imma, para orang tua murid, orang tua siswa, dan tentu saja para siswa yang hari ini melaksanakan akhir sanah dan pelepasan santri yang akan berangkat ke Al-Azhar Mesir. Masya Allah. Tentu ini sebuah karunia dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita semua bahwa Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita rahmat, inayah, hidayah, dan alhamdulillah kesempatan untuk bertemu di tempat ini. Sekali lagi salam dari Bang Zul. Beliau tentu adalah orang yang sejak awal memiliki perhatian sangat besar kepada pendidikan. Dengan pendidikan kita bisa mengubah masyarakat. Dengan pendidikan kita bisa mengubah wajah suatu daerah. Dengan pendidikan kita bisa mengubah peradaban. Karena itu keberadaan organisasi pendidikan, lembaga pendidikan seperti Pondok Pesantren Al-Azhar ini sungguh sangat besar peran dan kontribusinya kepada kita semua untuk meningkatkan kualitas anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh, menjadi anak-anak yang solihah, cerdas, dan insya Allah bisa menempuh pendidikan setinggi mungkin. Izin saya menyampaikan bahwa Bang Zul sejak awal memang memiliki semangat ya untuk belajar. Kalau Tuan Guru Haji Muhammad Suhaili Fadil Thohir menempuh pendidikan di bidang agama, maka beliau menempuh di bidang formal dan melanjutkan setinggi-tingginya. Beliau juga akan berasal dari keluarga kaya, dari keluarga biasa-biasa saja sama seperti kita semua di sini. Namun semangatnya untuk belajar membuatnya untuk mau bekerja keras, mau mencoba berbagai hal yang baru, mau berjejaring, berkenalan ya. Bahkan kalau dulu itu mungkin karena masa kecil beliau ya di daerah jarang ada ketemu turis asing ya, dan jarang ada kursus bahasa Inggris. Tapi beliau kalau ada
orang asing, kalau kita sering bilang bule itu ya, dikejar-kejar sama beliau, diajak bicara bahasa Inggris, dipaksa ngomong bahasa Inggris, tidak malu gitu ya, tidak merasa rendah diri, tapi justru mau mengajak berbicara. Nah ini insya Allah ya, kalau sekarang insya Allah kita lebih mudah untuk belajar bahasa Inggris, belajar bahasa Arab di sekolah, di pesantren diajarkan. Mudah-mudahan ini merupakan kesempatan dan peluang yang dimanfaatkan secara maksimal oleh adik-adik kita, oleh anak-anak kita. Bapak Ibu, saat ini dalam perjalanan kami juga mendirikan kampus, mendirikan SD, SMP, SMA, perguruan tinggi yang ada di Nusa Tenggara Barat ini sebagai ikhtiar kami ikut meningkatkan kualitas manusia yang ada di daerah kita. Jika dahulu ya, sebelum beliau menjabat gubernur, kita berpartisipasi melalui lembaga pendidikan, maka ketika menjabat menjadi gubernur, beliau melihat kesempatan bahwa anak-anak Nusa Tenggara Barat ya, yang sudah dididik di pesantren-pesantren sebenarnya memiliki potensi yang sama besarnya, sama baiknya dengan anak-anak yang dari daerah lain. Karena itu beliau membuat program yang bernama Beasiswa Nusa Tenggara Barat. Beasiswa NTB ini selama masa kepemimpinan 5 tahun yang lalu telah memberikan 5.000 beasiswa untuk anak-anak Nusa Tenggara Barat, yang dimana 1.000-nya lebih ya, 1.500 adalah beasiswa S2 untuk belajar ke luar negeri. Alhamdulillah ya, dengan memberikan kesempatan bagi anak-anak kita untuk belajar ke luar negeri, maka di sana mereka bisa mendapatkan ilmu yang jauh lebih luas, jaringan yang jauh lebih banyak, dan tentu saja kesempatan untuk berkembang yang jauh lebih besar bagi anak-anak kita. Beberapa dari alumni beasiswa NTB telah pulang dan membawa semangat baru bagi masyarakat di mana mereka tinggal. Beasiswa ini alhamdulillah telah diberikan merata ke seluruh daerah. Beberapa desa sudah memiliki alumninya, dan bahkan ya ada yang anak-anak kembar ya, yang adik kakak, mereka berangkat melalui jalur sendiri-sendiri dan ke negara-negara yang berbeda. Ada yang ke Cina, ada yang ke Eropa Timur, ada yang ke Malaysia, tergantung pilihan dan keinginan dari anak-anak kita tersebut. Hari ini alhamdulillah saya melihat hari ini kita akan melepas ya beberapa alumni pesantren Al-Azhar Sa'adah untuk belajar ke Al-Azhar ya. Masya Allah, itu juga sebuah kesempatan yang luar biasa. Karena dengan kita belajar meninggalkan kampung kita, kita menjadi diri kita sendiri dengan bermodalkan semangat dan doa ya dari keluarga, dari masyarakat untuk menuntut ilmu. Dan ilmu yang didapat tidak hanya ilmu pengetahuan akademik, namun juga ilmu hidup, ilmu bertahan, ilmu untuk bisa membawa nama baik daerah. Dan ini pengalaman yang luar biasa, karena ilmu itu sesuatu yang insya Allah menempel kepada manusia-manusia ya. Kalau kita memberikan sekantung sembako, mungkin hari ini dimakan dan habis. Kalau kita memberikan pakaian, mungkin dipakai selama beberapa waktu, kemudian setelah itu hilang. Namun ilmu yang dimanfaatkan, ilmu yang digali itu akan senantiasa menempel di benak anak-anak kita, menjadikan mereka orang-orang yang bisa nantinya mudah-mudahan membawa daerah ini menjadi tempat yang lebih baik lagi. Saya mewakili Bang Zul dalam hari ini berikhtiar untuk bersama-sama Bapak Tuan Guru Haji Suhaili Muhammad Fadil Thohir untuk bersama-sama bersatu ya, berikhtiar ya, ingin mengabdikan kembali apa yang kami bisa kepada Nusa Tenggara Barat yang kita cintai ini. Masih banyak yang bisa kita lakukan, masih banyak yang harus kita tingkatkan untuk meningkatkan daerah kita. Dan tentu saja dengan dukungan
Pelunggu Sami, kepada Bang Zul maupun kepada Aba Uhel. Mudah-mudahan ya ikhtiar kita, niat kita mendapatkan keridhaan dari Allah Subhanahu wa taala. Nusa Tenggara Barat bisa menjadi lebih baik lagi, lebih gemilang lagi, perbaikan ditingkatkan lagi di berbagai hal, dan tentu saja insya Allah seperti yang diniatkan, Nusa Tenggara Barat menjadi gemilang, daerah yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin ya rabbil alamin. Demikian mungkin dari kami. Terima kasih banyak atas kesediaannya menunggu. Insya Allah Allah berikan kepada kita kesempatan untuk bertemu kembali di masa yang akan datang dan lebih sering lagi insya Allah. Terima kasih, mohon maaf bila ada kekurangan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الدعاء من شيخ علاء كمال عثمان فالوقت إياكم. The seventh agenda is zikir and prayer by Abuya Master Syekh Ala Kamal Usman. The time is yours. Acara ketujuh, zikir dan doa oleh Syekh Ala Kamal Usman. Kepada beliau kami persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، حياكم الله جميعا أيها الحضور الكرام، واسمحوا لي أن أتقدم إليكم بخالص التهنئة القلبية بمناسبة الانتهاء من العام الدراسي. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقكم العلم النافع والعمل الصالح والفهم الصحيح. وبهذه المناسبة الطيبة العطرة اسمحوا لي أن أتقدم إلى حضراتكم بنصيحة موجزة جدا عن القرآن الكريم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. Amin. Baik Bapak Ibu yang dirahmati Allah, setelah beliau mengucapkan salam, salawat dan doa untuk kita semua, beliau juga menyampaikan selamat dan ikut bahagia dengan apa yang beliau saksikan pada kesempatan hari ini, acara penutupan akhir tahun yang dirangkaikan dengan banyak acara. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan niki bermanfaat, menjadikan ilmu yang berkah dunia wal akhirah insyaallah. Dan beliau akan menyampaikan sedikit saja nasihat supaya kita tetap ingat. Dan setelah beliau berdoa nanti sampunan desa ulek nggih dendek da ulek juluk kebetulan arak rizki niki sekedik dah terima lelah lalu ente periap niki nggih bareh darak yak keloran santri yak libur tiang mesak tang yak keloran 20 kilo kan dek bau kawan nggih. Fadhal Syekh. أيها الطلبة والطالبات، اعلموا أن جميع العلوم الشرعية إنما قامت ونشأت من أجل خدمة القرآن الكريم تلاوة وتدبرا وعملا، فليس من المعقول أن ينشغل طالب العلم بالفرع الذي هو العلوم الشرعية عن الأصل الذي هو القرآن الكريم، بل يجب أن يكون لطالب العلم ورد يومي عن القرآن الكريم تلاوة واستماعا وحفظا وتدبرا وفهما وعملا وبلاغا، لأن الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم: قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
نور يضيء ظلمات الحياة وكتاب مبين بين الله سبحانه وتعالى فيه ما يجب على المسلم أن يفعله وما يجب عليه أن يتركه. واحذروا أيها الطلبة والطالبات وأيها الحضور الكرام أن تقعوا تحت طائلة الآية الكريمة التي تقول: وقال الرسول يا ربي إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. يوم القيامة النبي صلى الله عليه وسلم سوف يشكو إلى الله سبحانه وتعالى الذين هجروا القرآن الكريم. والذين هجروا القرآن الكريم هم الذين لم يقرؤوه ولم يتدبروه ولم يعملوا بما فيه، وإن انشغلوا بما انشغلوا به من غيره. لذلك يجب علينا جميعا أن نحذر من هذه الآية. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي أبدا كتاب الله، وفي بعض الروايات وسنتي وأهل بيتي. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم أيضا في الحديث الصحيح: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: يؤتى يوم القيامة بقارئ القرآن فيقال له: اقرأ ورتل وارتقي فإن منزلتك في الجنة عند آخر آية كنت تقرأها. والآيات والأحاديث عن القرآن الكريم كثيرة جدا، ويكفينا أن نعلم أن الله سبحانه وتعالى وصف القرآن الكريم بأنه مبارك، فقال: وهذا كتاب مبارك أنزلناه. ومعنى مبارك أي كثير الخير وكثير البركة. يقول العلماء: القرآن ما زاحم شيئا من الأعمال إلا بارك في هذه الأعمال. فمن كان من أهل التجارة وخصص وقتا للقرآن الكريم بارك الله له في تجارته، ومن كان من أهل الدراسة وخصص وقتا للقرآن الكريم بارك الله له في دراسته، وكذلك سائر الأعمال. وكلمة أخيرة أختم بها هذه النصيحة: يقول العلماء: من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، وفي بعض الروايات بالعلم، وكما قلنا العلم هو يخدم القرآن الكريم. من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أرادهما معا فعليه بالقرآن. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته. Amin. Sampun udah paham nggih? Nggih. Dek payah terjemahan. Beliau memberikan nasihat terutama untuk putra-putri tiang melunggu sami sak nyantri ataupun sak selesai makin lek sanawiyah, bahwa Nabi pun juga tiang pelunggu sami pelajari ilmu-ilmu agama niki sumber adalah Al-Quran. Mudin dek sak ketungkulan isi sak lainan mud lupaang pokok utama yaitu Al-Quran. Al-Quran niki insyaallah sumber kebahagiaan tiang belum sami dunia wal akhirah. Al-Quran niki adalah sumber berkah. Berkah niki bahasa Arab. Nabi kena berkah serin berombok sholah, serin berombok bagus, serin pokok ya berombok doang niki lagu sak sholah doang yang berombok. Jadi nasihat beliau untuk anak-anak kita semua dan kita semua sebagai orang tua, dendek saat yang pelungguh sami niki tersebut oleh dalam Al-Quran bahwa baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa umatku atau orang-orang kita semua na'udzubillah dilaporkan oleh Rasulullah yang menjadikan Al-Quran ini suatu yang ditinggalkan. Ndek cara mele baca, ndek cara mele pelajari, ndek cara mele tadabburi, apalagi yang malang. Oleh karenanya beliau sekali lagi menasihati dan berikan kabar gembira bagi kita semua bahwa sai-sai siapapun juga yang menyibukkan dirinya dengan Al-Quran, apapun juga profesinya, apakah dia pedagang, apakah dia pegawai, apalagi guru, petani dan lain sebagainya, dendek bae ya lewatang waktu kecuali ya bacaan Al-Quran niki sebagai wiridah dengan sekedik insyaallah ya langan ya mau berkah. Mudah-mudahan sekali lagi Nabi yang tiang pelungguh sami pelajari bisa kita amalkan jadi ilmu yang berkah bermanfaat, terutama untuk anak-anak kami, putra-putri tiang pelungguh sami sak belajar, sak berajah, sak ngaji niki sila tetap istiqomah berjuang bersama-sama untuk
mempelajari, menghafalkan, mengamalkan dan mendakwahkan Al-Quran. Makin yang belum sami yang aminang doen sila kemudian meraisi tang sak matur baru sampunan sak ulik juluk lindek sida bilin tiang kemelet tang barah ya benasi lamun belum sami ya ulik. Jadi dek lebaran terimaan barah nggih. Fadhal Syekh, kita berdoa. Doa. بسم الله الرحمن الرحيم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك اللهم صل على محمد في الأولين اللهم صل على محمد في الآخرين اللهم صل على محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل على محمد في أعلى عليين اللهم صل على محمد في كل وقت وفي كل حين اللهم بارك في أبناء هذا المعهد الكريم اللهم ارزقهم العلم النافع والعمل الصالح اللهم فقههم في دينهم وعلمهم ما ينفعهم وانفعهم بما علمتهم وزدهم من كرمك علما نافعا اللهم اجعلهم من الصالحين المصلحين العالمين العاملين النافعين لبلادهم وأوطانهم ومجتمعاتهم يا رب العالمين اللهم إنا نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم اجعلنا ممن يحلون حلاله ويحرمون حرامه ويعملون بمحكمه ويؤمنون بمتشابهه ويتلونه حق تلاوته اللهم اجعلنا ممن يقيمون حروفه وحدوده ولا تجعلنا ممن يقيمون حروفه ويضيعون حدوده اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك اللهم اجعلنا ممن تعلم القرآن وعلمه اللهم اشفنا بالقرآن وعافنا بالقرآن واهدنا بالقرآن وأغننا بالقرآن وأرشدنا بالقرآن وقونا بالقرآن وقومنا بالقرآن وأسعدنا بالقرآن واحفظنا بالقرآن وانصرنا بالقرآن واحرسنا بالقرآن واجعلنا من أهل القرآن برحمتك يا منزل القرآن اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق واصرف عنا سيئها اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عن من سواك اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا اللهم اجعلنا من عتقائك من النار ومن المقبولين اللهم ادخلنا الجنة بغير حساب أو سابقة عذاب يا رب العالمين يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك اللهم مصرف الأبصار صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم نجي المستضعفين من المؤمنين اللهم ارحمك بالمستضعفين من المسلمين في فلسطين وفي السودان وفي كل مكان يا رب العالمين اللهم انصر الحق وأهله واجعلنا منهم واخذل الباطل وجنده ولا تجعلنا منهم اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ببركة الفاتحة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ممكن هذا فقد منا عفوا إذا وجدتم خطأت منا أخير الكلام. Maybe just this from us. Sorry if you found many mistakes from us. And the last, we say, Mungkin cukup di sini acara kita pada pagi menjelang siang ini. Mohon maaf jika ada kesalahan kata. Cukup sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon pada tim konsumsi untuk segera bergerak. Tim konsumsi sudah tolong untuk segera bergerak. Tim konsumsi, doa anak-anak kepada santri, sholat dulu, istirahat sejenak ya, jangan dulu pulang, nanti diatur sama ustazahnya.